Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laghun-paghun sana tengnga, èngghi. Salam sè nomer duwâ' èangghep salam kèng ghighir. Padahal bânnè salam ghighir, Kèyaè, Ustad, Bu Nyai apidato, ngolok salam tello kalè mènangka ijtibâ ngèrèng lampana Kanjeng Rasul bâdâ laèn, nyoprè syafa'ah beliau, moghâ mandhâr ko-ongghu sami-sami ka sowarghâ abhâreng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Kana idza atal qauma fasallama wa sallama tsalatsa. Ngèrèng pakompakan, pasampakan, sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambi maos istighfar, ngèrèng sè bâdâ è lowar alongghu ka tempat sè èsadhiyâ'aghi sareng sè molja Kèyaè Ali Dhafir. Terros nèka. Astaghfirullah Rabbal baraya. Sareng. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa waffiqni amalan shalihan, amalan maqbula. Kanjeng Nabi ampon adhâbu, ommat Islam jhâ' bu-pakèbu, ngèrèng akhèr jhâ' bu-ambu. Insyaallah, atè bhâkal lordu, atè bhâkal lordu. Asareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa waffiqni amalan shalihan, amalan maqbula. Panitia asapoko'. Poko' ta' poko'? Ngabâs undangan padâ akalompo', bâgiyân binè'an ta' sempat to'-koto', kè'-lakè'an sompet bân roko', khosyo' markoko', moghâ nambâ patako'. Amin, Allahumma. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilma, zidni ilman nafi'an, wa waffiqni amalan, amalan maqbula. Kè Dhafir arassa bahagia. Bhunga ta' bhunga? Ngabâs undangan bâdâ sè awayan karna paya. Tengnga èlè'-palè' pagghellâ' bân abit sè ngantos kèyaè. Tèghâ nyok-nyok mon tengnga, tapè atè bahagia karena semua ingin masuk. Amin, Allahumma. Ingin masuk surga. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah. وعلى. إن من أسباب سعة الرزق كثرة الصلاة والصلاة والسلام على النبي والاستغفار. Ulama adhâbu, ulama nerrangngaghi pan-bârâmpan kètab dhâsar hadis bân dhâsar Al-Qur'an. Tarètan sanatanna mon terro ka sasoghi, terro ta' terro soghi? Lagghâ' terro ta' terro soghi? Alako. Jhâ' kal-nakal, tambâi masemma' ka Allah kalabân mabânnya' dzikir. Nomor sèttong, mabânnya' maos shalawat, èkasoghi, tabbhuwân shalawat, tabbhuwân sè ngajhâk soghi. Kèdingngaghi tabbhuwân hadrah, ghellâ' bâdâ hadrah. Sobbhu, tang kanca kennyang kabbhi, tang kanca kennyang kabbhi. Nanti gitu, berdua, berdua. Salah kennyang berdua, tabbhuwân hadrah, ngajhâk soghi. Laèn bân tabbhuwân sè laèn, ta' marot kok nyu'-nyu' ajhâr ka bârâ', ka tambu' bân ghulâ. Ta' sagung-nyinggung sè laèn, kita alem dididik dengan tidak nyalè rèng laèn. Parkara rèng laèn tadâ' masalah, harus panèka mon kalèro, mon sala, tegur, ajhâk ka saè, kita bâgi. Nomor dua, èkasoghi istighfar. Ibu sè wajib ghulâ. Bân panjhennengngan, astaghfirullahaladzim, bisa, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li jami'il muslimin wa kulli tarapa. Èkasoghi nomor tello', èkasoghi kabânnya' istiqomah asholat sunnat. Ba'da zuhur, ba'da zuhur, sebelum asar, sebelum maghrib, ba'dal maghrib, èpon sebagian ulama, sebelum isya, ba'da isya, sebelum subuh, ba'da subuh, ta' osa sholat sunnat, kecuali asholat kèngèng, manabi kèng nyerraè, ngoto'è bhâjâng wajib, walaupun ba'da subuh kèngèng ta' ponapa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, kol 3 malem, kabânnya' asholat. Sholat tahajjud nyamana èngghi napa èngghi? Tarètan sè bâbâ, sadhâjâ lakè binè jâgâ ta' jâgâ? Kol 3 jâgâ ta' jâgâ? Jâgâ kèya kèng Sukemi. Akèla, akèla, koro sentè, tor, tor, tor. Untung ta' manto. Mangkadhung macem-macem mangkèn paling sè mator. Walhasil, istiqamah sè tello'. Sholat sunnat istiqamah. Istighfar istiqamah. Shalawat istiqamah. Bânnè korang sè dhâdhâ, bânnè korang sè adhâdhâ, artèna dhunnya rezeki. Nah, moga-moga bisa alampa'aghi. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. الآية كما قال: أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Kita nyambit ta' mèlo. اللهم صل على محمد. Mèlo ta' mèlo? Mèlo ta' mèlo? Mèlo napa? Ghânjhârân sowarghâ sangka sè nyambit, karna ta' onèng ka hikmana. Rokèng mingkep malolo bibir, arapa èman lagi dina, pelan tebel dulu, lagi aku ta' ngoca' sakalè, arapa roko' kanggo pos-pos. Bebu bibir. Oke, tompo, è sana dateng, alhamdulillah. Padâ bâri' bersejong, tompo. Allahumma shalli ala Muhammad. Para alim, para kiai, para ustad, para nyai, para tokoh, maulana sè molja, sè kita rabu di tengah-tengah kita bersama, Kiai Haji Amin Bunaka. Moga-moga lekkas hadir, malè bân abit-abit, èpon sakè' bân malem pon. Arak-arak tambu. Mon bânnè bâdhina Allah yang ngato bâlâ. Moga-moga èngghi hadir ka'dinto para kiai, para ustad, para nyai sè laèn. Kalangkong sahibul hajat Kiai Haji Habibullah sèra? Kè Ali to, Taufik. Noro' adhâghâna. Noro' ka Mekka. Amin, Allahumma. Amin. Sè laèn aghi' sampè' 70 taon ngantos ta' temmo, mangkèn bâdâ cara bânnya' mangkèn è bâr-bâr bân swasta, di antaranya è compo' bâdâ adaftar haji selama 20 taon, ternyata ollè 3 bulân mangkat. Ponapa bisa pur sè biyasa èjhuwâl sampè' 100 langkong, tapè patambâ ghi' ngèrèng ghi', bârâmpa nèng 50, adâ' mangkat kabbhi putra-putrana. Alhamdulillah. Jadi urusan haji ka urusan Allah. Bânnya' sè mèskèn haji adâ', sè soghi bânnya' ta' ghellem haji. Apa-napa? Èman molo. Lo, ollè nèng mangko, Cong, sè haji, Cong. Ta' bisa haji, bâr-sabâ èjhuwâl èbelliyâ. Bâr tana èbelliyâ. Ghudhâng èjhuwâl èbelliyâ. Embong, ghunong, roto-roto sè èbelliyâ. Èghâ tompes ta' haji. Kecel ambu tellu polong mangkat, insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rahimakumullah. Asokkor ka Allah kalabân maos alhamdulillah. Bânnya' nikmat sè èbâghi bân Allah. Polakong nikmat hubungannya bân masalah acara mangkèn. Acara molja, acara luar biasa, èrabuin sareng orèng-orèng molja. Alhamdulillah. Ajunan sè molja, ajunan sè molja, molja mongghu Allah Subhanallah. Apa-napa sabâb ta' mungkin hadir dâ' ka'dinto? Mon ta' dârâ, bhâdhânna, dârâna, pèkkèranna bebas, soccè dâri parkara-parkara sè èlang-lang bân Allah Subhanahu. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Setiap bhâdhân sè possa' bân bhârâng haram, penuh dengan keharaman, dârâna haram, dhâghing haram, tolangnga haram, aèng tèngalla socana haram, pellona haram, fannaru aula bih. Maka ta' bisa la urusan sowarghâ èntarana, bâli apa-kopa urusan maso' naraka. Sè rabu mangkèn, alhamdulillah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama matsalul jalisis shalih wal jalisis su' kahamilil miski wa nafikhil kir. Fahamilul miski imma an yuhdziyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan thayyibah. Wa nafikhul kir imma an yahriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan muntinah." Olong-polong sakadhi mangkèn. Dhâbuna Kanjeng Nabi, olong-polong sè padâ bhâghus, sè padâ saè, sakadhi mangkèn. Padâ entar ka pasar, ma' karèng juwâl nyang roko', bâdâ tadâ' è pasar juwâl roko'. Sakadhâng sè ajuwâl matabâr, matabâr ta' matabâr? Matabâr ta' matabâr? Mara nyambit bhâkal ta' bhâjeng dolo jârèya, matabâr ta' matabâr? Ngabi' tello bhutol, ngabi' ta' ngabi'? Mellèna ta' arapa ta', Co? Bâ' ka compo' mangkèn ta' mellè pagghun roko', arapa è pasar marè kokseng. Marè ta' coba bân sè ajuwâl. Padâ bân samangkèn, rabu dâ' pangajiyân. Kalè sakonè' èsangghu ngajiyâ. Padahal ta' ngajiyâ sadhâjâ malem mangkèn. Bâdâ kèng terro la, iyâ bâdâ. Masa' lamsa'. Sè lakè' kèng terro binèna. Sè modâ. Alèrèk, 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 alhamdulillah. Kalau ka compo', cocok ta' cocok? Lanjut ta' lanjut? Pènta ta' pènta? Kèng terro lakèya terro binèna sampun terro ngajhi, padahal terro nyarè cucu. Bâdâ, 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 malèng. Malèng, Bu, toju'. Sampun ngajhi lagi. Kalong-polong mon sè ngajhi sampun ngajhi sakalè. Ontong, ontong, ollè ghânjhârân ngajhi. Ollè sowarghâna Allah. Inna lillahi malaikatan yatufuna fi sikakil Madinah. Yatufuna, ya, yatlubuna majalisa dzikr, fa idza wajadu qalu halummu, halummu. Ila akhir hadis yang kelanjangan, saya tak bisa bakin maca. Waktu ampon cokop malem. Allah ghâdhuwân pasukan beribu-ribu malaikat yang dikerahkan pada malam ini. Kami pernah malaikat nyarè majlis dzikir, nyarè majlis pangajiân sana lao'. Alhamdulillah. Madrasah ponapa, Nurul Amal. Nurul Amal, Kè Ghafir, para ustad, para panitia, simpatisan sadhâjâna. Ènto. Èghibur bân malaèkat. Èghibur sè rabu mangkèn panèka. Karaktu ka malaèkat. Èkabhunga bân malaèkat. Ya Allah, ya Rabbi, sapora'aghi, ya Allah. Sè rabu malem mangkèn sè andel sè nolongè, ya Allah. Allah adhâbu, "Èsapora kabbhi bi' engko' sadhâjâ." Sadhâjâ. Nah, ta' terkecuali. Amin. Allahumma. Amin. Mator polè malaèkat, "Ya Allah, kèta bhunten ta' tara ngajhi bârâs dhâ' orèng. Ta' ngajhi, yâ. Bhunda pa' tèdung ajâr pa'. Sapa jiyâ? Tokang diesel. La payalan samalem, salonna paju." La tèdung jâ bân Allah, èsapora kabbhi bân engko'. Amin, Allahumma. Amin. Kabuwâng, tokang sound apa polè. Tanpa sound. Sowarana kèyaè, sowarana ustad, protokol, ghellâ' ta' bhâkal dâpa' ka masyarakat. Nèka nèka. Sadhâjâ kèngèng. Tokang syuting. Koyo apa? Fotografer, fotografer. Napa nyamana tokang foto? Waduh. Kok jhâ' rang-larang ongkos. Alhamdulillah. Termasuk ghellâ' sè wang, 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 wang. Bân modâ dhân remaja, alhamdulillah. Bân bhunga dâ' pangajiân, alhamdulillah. Ma' nyemma', ma' nyemma' ka pangajiân karena banyak pemuda panèka, kabânnya'an dhâr korang ajhâr rowa. La biyasa, dâ' modâ dhân korang ajhâr dâ' kembhângnga kèng kalè. Dâ' modâ dhân sombong dâ' kembhângnga sè moseddhâ kèng kalè. Sè ngala' èbhu la towa, ghi' korang ajhâr. Bârâ' kan. La towa, ghi' ana' pola. La kèro kabbhi, mowana. Ta' songko'an, pa' topi, ya, èbukka' topina. Oh, kuning-kuning dâ' sakalè. Asoro, apa sè èsoro? Sè ngombun dâ' sakalè. Sabâ' sore è kapèla, ayo, budem, la bâu tana, la tompes. Pas emma' ka masjid, adzikir ka Allah, kabânnya'an sore. Di remaja sè ghellâ' sè, wah, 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 mèlo kèya. Mèlo ta' mèlo? Mèlo. Mèlo bensin lagi. Alhamdulillah. Ini bensin sore ibadah. Jadi umi ta' mancella, jadi itu umi, bukan? Gratis, sih. Subhanallah, berarti luar biasa. Luar biasa, subhanallah. Moga materi baik juga oleh Allah. Amin, Allahumma. Amin. Mungkin, makin nolongin mon sombong laèn polè, wong sombongan. Ini laèn, mah. Lah, masih ada lagi, ya. Ah, tenang, kuli. Royal, mobil kedofir, umpama. Terus, dua ulama beri kenceng, malah kengkok, umpama. Ya, udah gini gitu, ya. Kenceng, orang kan sebenarnya. Adhu, manusa dhimèn. Èngghi, mator, sapa-sapa hijrah ka Madinah karena Allah, Allah èkaghâli Allah. Sapa-sapa hijrah ka Madinah gara-gara rèng binè', nabâng rèng binè', gara-gara rèng binè'. Ya, padâ bân sè ngoca' apa? Sadhâjâ sè dhingèn, karena Allah mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu rahimakumullah, sokkor ka Allah kalabân maos alhamdulillah. Polè bânnya' nè'mat sè aghung èbâghi bân Allah. Nè'mat along-polong kadhi mangkèn. Palèng sokone apolong bân ustad, èsangghu ustad. Padahal kèng panitia bân kèyaè èseragamè kadhi, èngghi napa èngghi? Orèng ka tèmor aca'-kènca' ngèbâ jhâjhân, èngghi napa èngghi? Orèng molok kabbhi sè bâdâ, "Ta', ta', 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 jhâjhân, ta', jhâjhân, ta'." Bhâjhu ta' bhâjhu? Bhâjhu. Ustad ta' ustad? Ustad. Padahal? Ta' sanggup. Padahal? Pelayan. Ta' sanggup, ta' sanggup. Pelayan sanggup ustad. Lèbur ka ustad pelayan, bhâkal dhâddhi ustad. La towa, pottrana. Waduh, amin, Allahumma. Coba betul, sè ngoca' lambâ' bânnè ustad, bânnè kèyaè. Bânnè kèng lèbur ka ustad, lèbur ka kèyaè. Ujung-ujungnya mangkèn, alhamdulillah, dhâddhi ustad. Dhâddhi kèyaè, ini kèyaè, alhamdulillah. Polong-polong bân kèyaè, èsangghu kèyaè kabbhi sè mangkèn, padahal bânnè kèyaè sadhâjâ. Ollè barokana kèyaè, barokah ta' barokah? Kangka padâ bân kèyaè. Kèyaè abi' sèttong satèna, sè mangkèn abi' tello satengnga. Ètok-soltok, barokah ta' barokah? Kenyang kaadâ' ta' kenyang kaadâ'? Kenyang kaadâ'. Sè dâpor padâ ollè barokah kèyaè. Sè ngeppaè satè padâ ngoca' kabbhi, "Kèna sè lo'-mèlo' satè dhin kèyaè rèya." Èsoltoghân tello satè. Bakala kèyaè bân tuan rumana. Jadi ta' bhender jiyâ malèng yâ malèng ètowan. Bakal jiyâ mara ètowan. "فإذا طعمتم فانتشروا." Mon moy-namoy, entar nolong ka madrasah, ka pondhuk bâdâ imtihan, bâdâ mantan tatangghâna, hati-hati. Mon ta' èbâghi bân tuan rumah jhâ' kèbâ, jhâ' kakan, ajiyâ haram. Mon èdhâ'âri ca'èpon Kanjeng, ca'èpon Allah, mon èdhâ'âri yang kaèn mati la nyaman. Yâ dhâ'âr sacokop dhâ'ârân. Ta' sarèk-lèrèghân paè kala, èbâdhâi bhuntu. Sabâ' dâ' kapèng apa kacang lerke. Enga' ka buru, apa polè permen, sakalpa ètotta' ka sè. Kèng to haram, sènga', sènga'. Saompan permen sèttong ta' kacoro', maso' dâlem tabu, ègiling bân tabu, cor-ancor ka bâbâ, dhâddhi tamanco. Pan-mapanna, Bu. Dhâddhi dhâghing bân dârâ salama 40 arè. Ta' èlang bhender. Di situlah selama 40 arè ibadah bhâdhân kaulâ lebih bhâdhân sè lèma bâkto ètolak bân Allah. Na'udzubillahi min. Maka tè-ngatè bhârâng haram. "فإذا طعمتم فانتشروا." Enga' mon yang kaèn. Haqqul ibahah. Kèngèng adhâ'âr, bukan haqqut tamlik, bukan memiliki, bukan. Kaulâ pangajiân compo' imtihan, konjhângan 5.000, pernah kan gitu? Berapa? 5.000, yang kedua yang di pèrèng. Disiap, nanti gantian, dâteng 200, dâteng 300, dâteng 400, siap pèrèng 1.000. Alhamdulillah. Pola marè acara ghu-lagguna, èkoraè, èkoraè. Èbitong, èbitong. Kapan la èbitong 1.000? Karè 300. Èkabâ kerupuk malah. Èbâdhâi iyâ. Ta' kèngèng dus. Pèrèng, sèndok padâ. Makalowar 1.000 karè 400. Èkabâ kèngèng gigi ka roma ngarang. Rajâ ghâllu, tè-ngatè, tè-ngatè, tolong, tolong. Sapèlè jhâlângnga. Jhâlân pèrèng ka makè. Bu haram. Tè kakan jâ pon. Bong tè kakan. Bâdâ nasè'. Nasè'? Kakan. Iyâ. Aduh. Allahumma shalli ala Muhammad. Hati-hati, abâ' odi' sadhâjâ. Para ibu rahimakumullah, nèmas nomor sèttong. Alam-alam luar biasa saè. Bhâkal saè, insyaallah. Tabâligghâ. Alam-alam mon sè jhubâ' padâ entar ka tokang panci. Mon tokang panci iki? Bâdâ apoyya. Apoy tako. Palèng sakonè' mèlo amengnga. Mon tapala ngalto apoyya. Bulong ka bulong ka lakona. Allah. Alam-alam mon sè jhubâ', èsangghu jhubâ', ontong ro alako. Alam-alam malèng èsangghu. Malèng. Tapala dhâddhi. Malèng. Alam-alam rampok èsangghu. Rampok. Tapala noro'. Rampok. Alam-alam bhâreng senno' èsangghu. Senno'. Tapala noro'. Senno'. Aku hati-hati, madrasah kennengngan apoto. Pondok pesantren kennengngan apoto, jauh-jauh di pondok pesantren. Kayak itu masjid lagi. Dana masjid. Belajar, belajar, akhirat, akhirat. Yang bilang dulu keluar pesen. Sè nyombang 100.000, kaku empa' paimaman, aman ta' aman? Aman ta' aman? Sè nyombang 50.000 bâng ka tengnga, aman ta' aman? 10.000 bâng labâng, aman ta' aman? Sè 1.000 rupiah, dhâk-kondhâk, para' ghâghârâ, para' kaamanna. Ayo pasang, pasang, yâ, sowarghâ, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. "Man ahabba an yanzura ahlal jannah falyanzur lil muslimin." Terro tao, yâ, sapa sè bhâkal bhâjjhrâ dhunnya akhèrat? Yâ, dhunnya bhâjjhrâ. Di waktu alam mahsyar terbentang luas bhâjjhrâ, nyaman kadhi'. Nètès siratal mustaqim saè, malangkong maso' sowarghâ. Bhâjhrâ dhunnya sampè' akhèrat, falyanzuril muta'allimin. Èlèng orèng-orèng sè ngajhi, sè bhâkal bhâjhrâ dhunnya akhèrat. Bhâjhrâ dhunnya akhèrat. Sambi bhâjâr. Tabungan akhèrat sambi bhâjâr, tabungan jârèya sambi bhâjâr, sambi ngèdingngaghi. Setuju ta' setuju? Setuju. 100 dimma ngacan ghellâ'? Kaimaman. 50.000. Makangan. 10.000. Bâng-lambâng. 2.000. Bâng-bânggi. 1.000 rupiah. Ting-kating. Untung ta' ghâgghâl. Mari. Ajâ bhâjâr, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu rahimakumullah. Singkat mator, manabi terro ilmu kat-kat barokah manfaat, mon ghellâ' kaulâ ngatèla' neng Pintu Gerbang bâdâ PKB nanti. Bâdâ PKB nanti. Alhamdulillah. Kaulâ bhunten, untuk pendidikan ngèrèng asas P3. Untuk pendidikan. P3. Bânnè partai bânnè. Tapi tello'. P pertama, paongghuwân. Nomor sèttong? Paongghuwân. Paongghuwân. Nomor dua, P nomor dua, pataros. Pertama? Paongghuwân. Nomor dua? Pataros. Nomor tello', pas lakonè. Nomor tello'? Pas lakonè. Nomor dua? Paongghuwân. Paongghuwân. Nomor tello'? Pas lakonè. Nomor dua? Pataros. Paongghuwân sè ngajhi. Ngajhi ta' ongghuwân, hasilnya tidak akan maksimal. Bâdâ ustad ngimami. Ngimami tellasân, takbir rakaat pertama kan bâjâ. Kalau mana bâjâ, bâjâ. Lagi-lagi, bâdâ bâjâ, nah, yang pertama. Hah? Bârâmpa? Pètto' tambah sèttong bârâmpa? Allahu Akbar, sèttong, tambah pètto'. Jumlana, mon dhâddhi binè' ta' paham, lagi-lagi ngèrèng bâllu'. Nah, ustad ènto karena ngajhi ta' terros. Allahu Akbar. Ta' terros sè pètto'. Bismillahirrahmanirrahim. Suara nyaman, sembung-sembung sakonè', ro. Seng, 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 sakonè'. Nabi seng, seng, mon pangajhi nyaman ta' nyaman? Nyaman. Alhamdulillahirabbil alamin. Beton kabbhi, ini nyaman suara. Commo' ka roma, long, nah. Loncong lo bângè kènè, taba' ka rèng Arab. Apa kènè rèng Arab mon ngos-ngosan Qur'an. Syekh Sudais èkasè', "Bismillahirrahmanirrahim." Èlong kènè, ada lo, keceppet polana. Makan seng-seng, alhamdulillah. Mana bini ngalè parabola, televisi, bersih parabola, ini. Ini, kapan ada Ka'bah, Imam Masjidil Haram, pas adhâbu sebelum takbir, sebelum niat, samu, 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 ngot tangeno. Ana' mè' samu, ngèno loncong. Ngomong ini, ini. Bener apa salah? Laèn mesti ngoca', enga' ka mabâta. Enga' nèka pon ollèna. Ta' sengong, kèng dina padâ nyaman, tapi ta' sengong, kan dina. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-apa, Ki, guru. Paongghuwân. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat surat. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a, faja'alahu ghutsa'an ahwa. Marè salat. Allahu Akbar. Sè budi, aruku' ta' aruku'? Aruku' ta' aruku'? Sè adâ' iyâ pagghun majhu arapa, nyerraè takbir sakèya. Allahu Akbar, sujud ta' sujud? Sè dimma jârèya? Sè budi adâ' majhu ta' majhu? Arapa? Nyerraè modâ sakèya. Korang bârâmpa larè? Duwâ' lemmarè. Korang lèma', duwâ' lemmarè pètto' jumlana. Allahu Akbar. Makmumma bârâmma? Jâgâ dâri sujud, panjâgâ tondhu'. Ma' modella nyarè. Model ta' model? Kalau bânnè model bânnè, bânnè. Yang kalau paè. Pas èkodo'è, padahal cè' pon cètak, cè' sè tokaran ongghuwân. Mon kaloppaè, kassa' kodo'è takbir jiyâ, pas langsung, walaupun bâdâ sebagai ulama, cara pakodo'è. Kèngèng, pagghun essa, kèng koro bellâ'-bellâ' karaèn jiyâ. Ta' padâ, kaya adâ' manjheng jâ' budi. Aroko, sè adâ' manjheng jâ' budi. Asojud, osa ta' osa. Napa' ka korang ajhâr, colon, buru sabâjâ arè. Arè imam mancor, ya. Padahal imam mah tènga-tèkèng kalèsèr kaloppaè. Contoh laèn, ngajhi ta' ongghuwân. Ustad, ustad polè. Alim, alimah. Kèng urusan sèttong bahasa Arab korang tanyang sè ajhâr, ta' ongghuwân. Akhèr kalèdor. Nerrangaghi dâ' para anggota rapat, karena dalam rapat, dalam rapat masjid, kaangghuy, napa nyamana, nyambut imam bân khatib bân bilal awal dan akhir, termasuk imam tarawih Ramadan. Aduh, aduh, anggota rapat padâ pokok. Dan sèttong è compo' makè, alim makè. Dan sèttong è compo' tat, alim tat. Dan sèttong è compo' tat, mapan tat. Dan sèttong, aduh, ajâgâ imam. Ustad apa, langsung apidato. Saporana, saporana, saporana. Imam bânnè bân sarobân imam panèka. Nomer sèttong, aqra'uhum, palèng bhâghus bâcaan Al-Qur'an. Lerres apa sala? Palèng bhâghus. Sè nyaman, aqra'uhum, al-aqra', aqra'uhum sè palèng nyaman Al-Qur'an. Lerres. Sè nomer duwâ', mon nyaman kabbhi, pèlè nomer duwâ', afqahuhum, sè alèm, ta' bân sarobân imam, iyâ. Mon ta' alèm, tako' bhuddhu, aruku' ta' tao sujud, ta' onèng bân sarobân. Lah, sè nomer tello' palèng lèro, artèna. Atwaluhum, palèng lanjhâng, sinnan, pana-pana, ghighina. Masa' ènggi imam nyasanjhâng ghighi? Sè jotos, Ronaldo, Ronaldinho, sè attas nyongngat attas, sè bâbâ nyongngat, sè attas nyoto. Ya, lucu bâcaan Qur'an. Sinnun bukan hanya berarti gigi. Napa cuma siapul kalam? Atwaluhum, palèng seppo. Nah, palèng seppo. Sinnan pana-pana? Omor. Subhanallah. Mangkana kèra, kongkowan. Allah shalli Muhammad. Sè ngajhi panjhennengngan, kongkowan. Sè ngajhi, kongkowan kèya rèng towana. Bânnè bân sarobân. Ngajhiyana teppa' mangkat. Pacè' dhâlemma atè, pacè' terrona. Andi' ana' barokah manfaat, du'aaghina kotona. Alhamdulillah, mangkèn padâ sregep. Padâ ghâghâ, ka umum padâ lebur, ka aghâma jhung leburan kènè mangkèn. Jhung leburan, jhung sregeppan, jhung yakinan. Ka sabâgiyân compo' bâdâ. Umum malolo sè ghâghâ, aghâma sabâ' di-budi. Ghâghâ ta' sempat sè ngajhiyâ, ghâghâ ta' sempat sè ka madrasah. La SD malolo, SMP. Ghâghâ molaè para' ngaolè, arapa full day. Bersekolah satu hari, belajar sehari penuh. Ghâghâ madrasah ta' èrèna sama sakalè, naudzubillahi min. È compo', è compo', manabi neng sana tengnga, alhamdulillah. Padâ bhâi, punten. Punten, alhamdulillah. Palèng paghâghâ aghâma. È compo', mè' temmo sè ta' lebur aghâma. Mon calon pagghun aghâma, ngajhi aghâma, tapè prakteknya, aplikasinya adâ' sakalè. Mon kaulâ seragam kan SD merah putih. Merah ta' merah? Putih ta' putih? Atopiyan ta' atopiyan? Sepatu jalan ta' jalan? Kaos putih ta' putih? Kena ta' kena? Pesot ta' pesot? Ro'om ta' ro'om? Mon ka SD. Kaulâ kapan ka madrasah? Nah, omor 5 taon. Karena pinter langsung. Ta' osa TK itu langsung ka madrasah. Disuri. Laèn, Ma'. Ma', Ma', kambun. Seragam, Ma'. Seragam èlang. Lakuin bapa' jârèya. Sarong bapa' sorang pun. Ya sudah. Ollè sèngka'an èbulung. Ollè sèngka'an labu èbulung, ollè èbulung, èbulung. Coba ka madrasah, na'. È attas sèngka' kondur, è bâbâ ngonyol, man. È compo'. Ècompo' dimma? Sana, alhamdulillah. Alhamdulillah, tadâ' lagi, Bu. Lak-pèlak sobung, bang cocok, udah bosok, wong, wong. Ya, kita aja, kayak ragu ya, kayak aneh kita ragu ya. Ragu, ragu orang ragu. Allahumma shalli ala Muhammad. Para guru rahimakumullah. Kaum kuat. Nomor 2, P nomor 2, paterros. Acarèta sakonè'. Siapa sè ngèdingngaghi? Ècompo' bâdâ ustaz. Napa ustaz rèya? Guru binè'. Guru binè'. Ustaz. Sè kalambhina kala arè sana. Anapa bhender ngangghuy jilbab syar'i? Apa jilbab syar'i, ya? Apa polè sosor sè paddhângnga? Bengko ta' paddhâng. Bhender arokowan. Alhamdulillah. Hebat mon kalambhina. Ta' andi' ana' èghibâ ana' ka sakola. Nyosoè ta' paddhâng enjâ'. Kèng ana' maso'. Maso' ka kodhu. Maso' ta' nyoso? Nyoso ka sapa? Nyoso ka sapa? Nyoso ka engkon. Nyoso è dimma? Nyoso è dimma? Mara nyambi. Iyâ, dâ' polè, mara, mara, pasabbung, mara, pasabbung rèya. Jilbab syar'i ta' paddhâng rokat, ombâng potong montong, aman-aman. Ghânjhârân ta' ghânjhârân? Sè nyosoè ana', maso' ta' maso'? Maso' dimma? Kalèn kodhu, nyoso ka sapa? Ka engkon, iyâ, sapa sè nyoso? Iyâ, ana' bânnè bapa'na bânnè. Iyâ, ana' nyoso. Nyama jeng kelas, kami mola. Kami ngabsen, lagu absen. Dul Bagi, hadir, Bu. Mat Naji, hadir, Bu. Laila, hadir, Bu. Burhan, ta' maso', Bu, molodhân, Bu. Molodhân. Aduh, agigil. Apa molodhân jârèya? Adâ' jâ molodhân jâ. Panjhennengngan ta' nganjurraghi jâ. Bid'ah jârèya, sesat. Noraka sè amolod jârèya. Bâdâ ngabâlâ dâteng ghulâ. Aduh, rèya pahala. Mangkana rèng compo' antara abhâjâng bân molodhân pentingan? Molod. Adâ, ya. Ta' abhâjâng, kamu? Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Iyâ, bânnya'. Bâdâ ta' abhâjâng molod, adâ' bhidhâ. Kan tao utang gitu. Allah, ya Allah. Pun rezeki yang ustaz gigir, kèng koro mah ngabâlâghi. Anu tatagi, salah dulu, salah dulu dia. Al-kaffu amman qala la ilaha illallah, la nukaffiruhu bi dzambin, wa la nukhrijuhu anil iman bil af'al. Matola cuma Kanjeng Nabi, siapapun orangnya, apapun nama bangsanya, apapun warna kulitnya, orèng Cina sakalè, orèng Belanda sakalè, orèng Belanda. Onèng bulè. Bulè. Kolè mèra, obun matana buri coklat. Orèng bulè sakalè pernah melafazkan la ilaha illallah. Mereka adalah saudara kita sesama muslim. Harus setuju beliau. Ngapèl-ngapèl kita oleh Imam Jilbab pecah guna. Jadi boleh digunakan, Ustazah. Dasar apa yang antum, yang anti baca dalam hadis? Èngghi makè. Kemudian Kanjeng Nabi, "La tutruni." Jangan sanjung-sanjung saya. Wah, itu separuh sekali. Baca semua, makanya yang ngaji jangan separuh-separuh. Paterros. Apalagi paterros. Jhâ' separo, rosak. La tutruni, jangan sanjung-sanjung saya. Terrosna, kama atratin Nasara Isa ibn Maryam. Enga' orèng Kristen nyanjung Nabi Isa dâri lebur, ghâghâ kabâlâ Pangèran nomor tello'. Itu yang tidak boleh. Nyanjung manusia sebagai Tuhan yang tidak boleh. Nyanjung manusia sebagai manusia karena hebat. Rasul luar biasa, manusia yang luar biasa. Ya, aku korban guna. Gigir sakonè' kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah saos makon dâ' umat Islam sè iman dâ' Allah. Dhâbuna Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa shautin nabi." He orèng sè iman dâ' Allah, Sènga', mon abu-dhâbu bân Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, sowarana pamabâ'ân. Ngormat dâ' Nabbhina pamabâ'ân, jhâ' nya'-nyèlok nya'. Mangkèn Kanjeng Nabi tadâ', bâdâ tadâ'? Kakacè', bâdâ tadâ'? Tadâ', sèra ghântèna? Sèra ghântèna? Ustad, nè, toju'-toju' nè. Ustad ghântèna? Kanjeng Nabi, Kè Tofil ghântèna? Kanjeng Nabi. Tanpa beliau-beliau semua, sampai ke atas, tadâ', Pak, dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèng kènè' lagi. Maka madhâbu bân ghuruna, bân kiyaèna, bân ustadda, bân pottrana kiyaèna, jhâ' sampè' nyalèngani bâbâna. Walaupun kita harus tahu sikon, situasi bân kondisi pun tenang, è masjid, di madrasah, nang tenang. Dul, ya dul. Èkira. Pamabâ'ân. Aminah, Aminah, èngghi Bu Nyai. Pamabâ'ân sowarana. Bânnè Aminah, èngghi. Dul, èngghi. Nèka korang ajhâr. Pamabâ'ân, èpon Kanjeng Nabi. Dâ' ghuru pamabâ'ân, èpon Kanjeng Nabi. Karna abâ' ommat Kanjeng Nabi, soro bân Kanjeng Nabi, soro bân Allah, kaangghuy hormat Kanjeng Nabi, soal pamabâ'ân, èdhâlem Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, ghuru, ustad, sè molang ilmu syariat, ilmu Allah, ilmu agama, ilmu jhughân ilmu umum. Hati-hati, Abu Dawud, walaupun bisa èpakajâ, bilâ kompor, Bu. Saudara Muhammad. Kompor, reddhu, abâng-ghrâbâng, abâng-ghrâbâng. Kasopan pamabâ'. Teko kompor roman. Ustadz, ta' langkong kompor reddhu. Reddhu, iyâ. Èngghi. Abâ'-abâ', iyâ. Èngghi. Motor aèng kan ghulâ. Ah, lawana, kajhâlâ. Teko marè, ghi. Nomor kopi. Cuman ngomong antina ta' kencang, ta' apa. Ustadz, Ustadz, nyai, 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 nyai. Ta' apa lè, iyâ. Bâdâ kennal bân sèngko'. Èngghi, èngghi. Iyâ, aduh, tentu bân sèngko'. Bukti sè hebat, marènta ghulâ. Èngghi, nèka partai tambahan. Nèka inti partai sè penting. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Dhâbuna Allah, manabi adhikanan Rasulullah, sènga' jhâ' pas-mapas, jhâ' Muhammadan, jhâ' mat-mat-madan. Dhâ' Mamat, arapa? Arapa? Muhammad, sana, tengnga. Inti hanya mat. Konvoi, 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 itu karnaval. Karnaval, Mat. Nora, Mat. Mat, Mat, Mat. Ngala' nasè', Mat. Korang pèrèng, Mat. Laèn, Muhammad nyamana. Mat, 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 arapa? Tapè mon Muhammad Rasulullah, jhâ' mat, mat, mat. Ta' sopan. Dâremma Sayyidina wa Maulana wa Qurrati A'yunina. Pagghun. Allahumma shalli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Apa artèna ghuru èbâdhi Kanjeng Nabi? Mè' ghellâ' kèyaè sebbhut bân protokol, kalabân sowara sè èator, mon abhânta sowara cèrkènè-kènè, pas protokol pas kembung. Mon ta' kembung, protokol mangkèn ta' paju. Berikutnya, acara yang kami tunggu-tunggu. Protokol mangkèn, kodhu kembung. Mon ta' kembung, ta' apa? Ta' paju. Ceramah-ceramah keagamaan oleh orator kondang dari Kota Sampang. Beliau adalah pengasuh Pondok Pesantren Tanwirul Islam, Kota Sampang, Al-Mukarram Al-Fadil Asy-Syaikh Aluminium, alkohol, Al-Jufri, nyamana sarong kali kabbhi. Dumi tarotik marè. Apa artèna kèyaè bâdhi Kanjeng Nabi? Ada apa? Silakan Sayyidina Ocol. La ngoca' polè ta' lebur Sayyidina. Kanjeng Nabi adhâbu, "La tasawwaduni fi shalah." Enga' mos. Shalawat ka Sayyidina, hadisnya hadis dhaif. Dhâddhi ghâbây hokom. Dan kaulâ nyarè kaangghuy menjawab mereka yang tak setuju tentang kita, èsto padâ Islam, mah. Mon jhâ' jhâu tanya, mari pagghun jârèya lagi malolo. Ngako abâ' palèng alim, palèng pènter, palèng sowarghâ. Laèn kafir kabbhi. Akhèrra, mon rèng laèn dhâddhi kafir, ta' ghâmpang jârèya. Matèna malolo. Ta' bâdâ sè onèng matèna. Ta' bâdâ sè onèng matèna. Bilâ iyâ, Asy-Syafi'i, Al-Maliki, ta' padâ jârèya. Bâdâ bhidhâna sakonè', sèttong akono, sèttong ta' akono. Bâdâ jârèya. Sèttongnga ngosap sèra, sabâgiyân sèra, sè laènna ngosap sèra kabbhi sakèta'. Bâdâ ta' padâna. Mangkana ngèrèng-ngèrèng, dengan ketidaksamaan bânnya' justru mabâdâ cella kaangghuy atokar bân Islamma. Indonesia palèng ghâlâ bhâreng orèng Yahudi, bân orèng Nasrani, bân orèng-orèng sè ta' dhibur ka Islam. Jelas orèng kafir. Indonesia, Malaysia, mangkèn bârâmpa naghârâ arapa diadu domba. Di antaranya lèbât politik, bânnya' kèyaè ta' pajhu la satèya, dhu apa, sama kèyaèna padâ jhâ' pèssè kowa. Mangkana mon kèyaè ro' ka tengnga, ompama, kèna bâlâ, yâ, bânta, ca' kassa'. Ro' ka tengnga, pèlèyan-pèlèyan noro', kodhu pèssè, iyâ. Pèssè apa maghi, iyâ? Pèssè bhender, kan? Iyâ, pèssè toko. Pamanna. Ro' noro' kabbhi. Lah, ta' pajhu ongghu. Lha, lèbât dhika, orèng luar Islam, lèbât politik. Lèbât politik, kaangghuy mancor ommat Islam. Sè bâdâ katowana, dâ' kèyaè, lah, ta' pajhu ongghu. Bânnya' maghi. Kèyaè dianggep padâ bhâi bân sè laèn. Akhèrra mangkèn, yâ, agak mator Indonesia, morè mangkèn dâ' Negara-negara Islam pon perpan dhâddhi aperrang bâdâ. Bom. Munyi apa? Bom. Munyi dorok kulâ nèko. Sè ngebomma mator, "Allahu Akbar." Allahu Akbar, Allah. Sè ngebom sèttong, sè ngebom habis satu sakalèan. Yang luka-luka 22, yang mati tiga. Serempek. Masakè kabbhi. Allah, Allah, Allah. Masakè. Sè ngebom, "Allahu Akbar." Sè patèna, "Allah, Allah." Padâ ta' padâ? Padâ. Padâ apana? Nah, jadi nanti padâ apana? Padâ Islam melawan? Islam. Islam. Allahu Akbar melawan? Allahu Akbar. Terus ta' terus? Terus. Yang bertepuk tangan tetap mereka. Uyu, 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 uyu. Hati-hati. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bhidhâ sakonè', bhidhâ bânnè pas dhâddhi kan pokok. Ikhtilaf ummati rahmah. Kèbâr Kanjeng Nabi, berbeda di antara umatku mènangka rahmat, jelas mon padâ andi' solusi umat Islam, ya. Bân kaulâ andi' panyakèt akemmèyan. Bân kaulâ andi' panyakèt akento'an. Cetot, cepet. Sè lempor. Kan biyasa sè lempor. Mon sè kombi ta' mon cepet, ceprot. Mon akento'. Bân kaulâ. Coba ka Mekka bingung, dâ' remma rèya, dâ' remma. Sè marè atowa. Mon Asy-Syafi'iyah, ollè lèma' ceprèt, awudu kalowar lagi, sè kalowar lagi, salah lagi. Apa perang sè kalowar lagi? Kalowar, awudu. Mon Asy-Syafi'iyah, nyarè Imam Syafi'i, ollè lèma' angos, jhâ' adâ' polè. Iyâ sè marè. Kabâdâ imam sè laèn, lanjut arapa kalowar awudu, maso' polè, mon ollè lèma' perang-perang. Atau terros lagi. Ngarasa nyèngkè kaulâ. Cangko kamu ceta-ceto, ceta-ceto, ceta-ceter monyèna. Inilah, itulah, itulah keindahan Islam. Ikhtilafu ummati rahmah. Allahumma sholli ala Muhammad. Asholat. Ghâmpang napa ghâmpang? Malarat napa malarat? Ghâmpang malarat. Nèka, èdingngaghi. Niat. Niat, nawaitul, oh, bhâjâng, bhâjâng, usolli fardhal dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Ngoca' antara artè bân takbir, apa, Allah, lè matèna ngoca' niat kaulâ sholat dhuhur empa' raka'at, Arèna tang fardhu madhep kiblat karana Allah. Mon atèna ta' padâ, Tang-otangan jârèya kassa'. Pas ngoca' sè wa-towa, ta' mampu ngapallaghi, yâ. Bâbârâ sapèndhân, Kèyaè. Ambilân ka rabuwân. Bâbârâ sapèndhân, Kèyaè. Bâdâ. Usalli wa sallam Muhammad. Wa sallam Muhammad. Shalawat dhâddhi mimpi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Asareng. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Wa qinal husna bi hurmatihim, ya Rasulullah. Wa aminna fi Ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah. Asal. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Asareng khusyuk. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. La nujiru bilal harami. Haramil ihsani wal hasani, ya Rasulullah. Nahnu min qaumin bihi sakanu. Wa bihi min khaufihim aminu, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Sambil ngantos semuanya, Honda. Ya Rasulullah, jina bi ziyarah qasidina, ya Rasulullah, nartaji minka, minka syafa'ah 'inda Rabbil alamin, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad darajat. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah. Nah, mulai sepeda. Ini kan makan. Sekolah lagi. Èngghi. Yâ, Pak, ka masalah bhâjâng. Bânnè ghâmpang abhâjâng. Ya Allah, atèna ngoca', niyat kaulâ asholat dhuhur empa' raka'at, nekkanè fardhu karana Allah Ta'ala, bârâmpa cè' malaradhâna sè po-seppo, bâ' bâdâ sè pèndhâ'ân, Tad, bâ' bâdâ sè pèndhâ'ân, kèyaè bâdâ. Sakèya pèndhâ', usolli fardhadh dhuhri lillahi ta'ala. Pèndhâ' ta' pèndhâ'? Niyat kaulâ sholat dhuhur karana Allah, nyaman ta' nyaman? Yâ, kèng mon sè pènter, jhâ' ngala' sè pèndhâ', ngala' sè lanjhâng, jhân lanjhâng, jhân bânnya'. Ghânjhârân al-ajru bi qadril masyaqqah, ghânjhârân napa payana. Sè korang paya ghânjhârânna sako? Sè bânnya' payana ghânjhârânna bânnya'. Rèng binè' nyosoè ta' nyosoè? Nyosoè sapa? Ana'. Adâ' ghighina, ngenyot ta' ngenyot? Sapa nyodhân sapolo arapa adâ' ghighina polana rowa. Mon sè bâdâ ghighina, tapè sapa nyodhân rowa 100 rowa. Nyaman mèlè, ghânjhârân. Jhân sara, jhân bânnya' ghânjhârân. Nah, alhamdulillah. Kan itu kan niat jadi. Tapè mon ta' tao, lakè gendeng sapolo la towa, tengnga padâ ta' bisa, tahol ta' hengkot. Ngala' sè mèndhâ', sè mèndhâ' bânnya' ghânjhârânna. Alhamdulillah. Oh, niat kaulâ bhâjâng dhuhur karana ajunan Allah Akbar. Aduh, ta' bisa, ta' bisa. Andi' panyakèt bhânto. Berbicara lain, cara lain polè, bisa tumpangan polè, kita kandhâ. Mau ta' bisa ngabhârengnga antara Allah bân atè ta' bisa. Bisa kandhâ. Niat kaulâ, abhâjâng dhuhur. Karana ajunan ya Allah. Allahu Akbar. Sènga' pojhâ' sampè' kabhâ, pojhâ' sampè' kabhâ. Bhâjâng nèka bisa mara bisa ghâmpang. Napa can sabhâjângnga? Mon ta' tao, ngala' sè ghâmpang. Tapal kaulâ mangkèn, bhungona bhâjâng. Kaka' duwâ. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa bânnya'? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aruku', Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bisa ta' bisa? Mon ta' bisa matè, ya. Pas penyosot, penyobul. Ya, matè kabeh. Allahu Akbar, ta' tao. Itu engko' berusaha. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Allahu Akbar. Subhana, saya bener. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Lah, aku malah itu baca. Allahu Akbar. Semana-mana, semana-mana, semana. Terus apa? ghâghâr lè'èr sanama-nama. Subhana rabbiyal azim, èbâca sanama-nama. Ta' bisa, yâ, ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' sampè' ta' sholat sè lèma' bâkto, tolong, tolong. Palèng pokok ibadah bhâjâng. Parènta langsung dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi langsung juna-junan bân Allah sè asal 50 dhâddhi lèma' bâkto. Allahu Akbar, ollè pahala. Abhâjâng, abhâjâng, abhâjâng. Allahu Akbar, khosyo'. Kèng marè khosyo', bâr ta' ngalèlèng, pèkkèr. Ngalèlèng. Tokang syuting, Allahu Akbar. Mesti nonton syuting, kasèt kok kita andi' pada rembug, ya Allah. Lensana tuh abâ' rosak andi', Allah. Hal-hal sè abu mabâr syuting, angkat, Pi. Kok ngason pada dia, Allah Akbar, mon diesel matè, diesel towa. Pada rembug, Allah. Akan ta' lèbât power, Allah Akbar. Apa jhâ' power? Apa jhâ' ngesson, apa jhâ' syuting? Èbungkus satana, Allahu Akbar. Iki angus, Allah. Apa jhâ' tana, maso' kabbhi. Termasuk sè ngoca' padâ maso' kabbhi. Lembut dengan materi pengajian. Lembut betul. Ya Allah, Akbar. Acara marè. Jadi apa bisa bercampur? Allah. Kamalem, Pak, ya temmo. Sangku tello', empa' tello', empa' apa, empa' apa tello', empa' tello', apa, Pak? Ngala' bârâmpa, ngala' sakènga, ngala'? Tello'. Tello'. Tello', duwâ', tello', duwâ', ngala'? Duwâ', tong, duwâ', tong, ngala'? Iyâ, aturannya seperti itu. Ini saya repot jadi makmum. Sè ngajhi ya imam, ngala' empa' la dhuhur. Empa' tello', empa' tello', ngala' bârâmpa? Tello', la empa' la makmum, adâ' rembâ jârèya. Allahu Akbar, makmum dâ' rembâ. Adâ' wèter-wèter di budi, ta' ngartè, batal, batal. Ngartè pun, dâ' rembâ. Makmum sè budi, solusi pertama, mufaraqah ta' apa-apa. Artèna, kalau salam padâ ini. Mangka padâ ngoca', "Subhanallah, subhanallah," pun, pun. Arapa? Tengel, imam, kopèng kopok, coro'. Allahu Akbar. Budi, Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Sè binè' apa-apa. Cepret, cepret. Cè' gitu. Solusinya mufaraqah. Nomor dua, ngantos imam. Tadi ini. Sama imam, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Sè ngoca' kali sapa? Imam ta' tao ini dâ' ini. Justru imam sè pènter ka hokom. Tello', duwâ', tello', duwâ', mana? Berapa ya? Kekengan. Mari ngèdingngaghi bibir ya. Bibir. Pengajian mana orang? Kesel orang ngèdingngaghi. Tello', Pak, tello', Pak, mana? Empa', ya, Pak. Ala sakengan duwâ'. Ah, ala tello'. Jadi, sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kalau sekolah yang buka bojong, kurang bojong, dia berhenti, ya. Mutar sah. Dua kurang bojong, mutar mundur. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Bojong. Yang sepenting, sepenting, sè pokok. Jumatan kè lakè. Amakmum panèka bânnè harus dâri adâ' total bâi kembuja makmum. Kèngèng mufaraqah, pertengahan. Kor bâdâ udzur. Mon tadâ' udzur, makruh. Contoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Imam mah nyaman sowarana. Angghuy An-Naba' sowarana. Amma yatasaalun. Lanjut, lanjut. Makmum mah kapada amma yatasaalun. Kah boleh dekat. Cucu kentut. Arèya engko' ètahan, mon sampè' ngantos imam, sindhâlân tadâ'. Mon itu kan bisa, nanti kan bisa, jadi nyaman. Lah, dâlem mufaraqah, apa? Kèngèng. Kancana padâ. Padâ kèngèng 21 derajat. Arapa bâdâ alasan? Bisa jadi alasanna ana' sakè' è roma, bi' tiga sè nongguwi. Bâgiân-bâgiân sè tadâ' orèng polè sè nongguwina. Mini kènè' tako' labu. Bisa mufaraqah. Bisa ada syarat. Bânnè, Pak, bânnè, Pak, bhâjâng dhibi', Pak, mufaraqah, bhâjâng dhuhur, ta' ollè dhusa. Ta' bhâjâng dhuhur, Pak, pon Jum'at, dhuhur, Pak. Kèng ta' noro' imam, terros sakè' dhibi'. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu masalah bhâjâng. Sebelum bhâjâng, bâdâ adzan, adzan ta' adzan? Adzan ta' adzan? Èngghi, sapa-sapa adzan istiqomah, manabi sèdhâ padâ bân aperrang fisabilillah, perrang bâlungan dârâ. Mon sèdhâ ta' bhâkal èkakan tana, artèna bungkol. Mangkana palèbur adzan. Mangkè ta' nyaman, ta' rata, kok ta' fales. Makè bâlâs salam apa? Tadâ' ollè, Pak. Sè aghung. Sè nyaman tèdung. Aghung nèko carana. Sè pentèng lagu sè partama katèngghiyân, sè nomer duwâ' pamabâna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cakep. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Palèng. Sè akhir èpatèngghiyân, sè kemudian èpamabâ. Ètambâ sakonè' lagu ta' apa. Asyhadu an la ilaha illallah. Lebih nyaman. Asyhadu an la ilaha illallah. Cokop. Lebih-lebihan lagu makro kalè ghânjhârân. Ada kalè ghânjhârân. Hayya 'alas shalah. Ada rembu ji, mak, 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 mak. Ada nyanyi, dia buat kata talqin, makro. Adzan haram, maka kodhu ajhâr. Bilâ haram, ngobâ makna. Sè bhender, hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Ayo, Bu. Hayya 'alas shalah. Èpalanjhâng sadhâjâ. Mari kita masuk kamar. Sè tèdung polè, ini keren sana. Hayya 'alas shalah. Asyhadu. Salah lagi. Asyhadu an la, asyhadu an la, dârem. Masalah aman. Adzan. Ada caranya. Bânnè bân-sarombân. Awudu. Iki urusan ilmu. Ya, kembali lagi kan. Ya, amin, insyaallah. Soalnya ki awudu. Ada bân bâjâ ghellâ' niat. Apa kalawan atè. Niat kaulâ awudu. Langsung. Kapendhek, nah, kaulâ wudu karena Allah cokop. Èbâca kadâ', mon ta' bisa, iyâ penyakit. Mon terrossaghi, nangghing Nabi ka sè jeddhing, terros nawai, nawai, nawai. Nawai, nawai, nawai. Teka bengkang ora pamburi, nawai. Nabui. Ini nawai. Iyâ, dalam hal sè gampang, lebih kadâ' niat kaulâ. Awudu, karena ajunan, apa terros gini. Kalau sè gampang, mon penyakit kan di, maksudnya, nang sè mapan, coba, coba. Coba dia kalau nanti mau nyanyi, Misalnya anak gak gigit, kencana 10, teh. Nggih. Gak gigit, langsung gigit, berapa? Tahu. Ini pinter, nah, gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini kan wudu. Orèng ahli wudu terakhir. Orèng sè wudu, dia kalau wudu atè. Inna, inna syaitana minan nar. Sètan dâri apor. Innama tudfa'un nar bil ma. Apa yang mati dâri aèng. Fa idza ghadibtum, mon pegghel, fa tawadda. Maka wudu, mon pegghel, bârâs, bârâs. Sabbhâr, sabbhâr. Mon orèng ahli wudu, duwâ' ta' kowat. Sè mapan duwâ'na. Bârâs sojud santrè noro' terros. Tatangghâ noro', kèng sè èdu'aaghi, dhâng-kadhâng tatangghâ, sè korang ajhâr, wah. Bâlâi jhâu sè bâji' pesantren. Kabânnya'an sè ma'-semma', alhamdulillah, sana lao, alhamdulillah. Padâ bâli orèng, gitu, kan. Èla kabbhi, alhamdulillah. Cengko' sè ma'-semma'. La bangun, la bangun. Melang, melang, melang. Ini takut, pakor. Isi ma'-semma', kita tahu. Cek kiai bân malem bân kabhâr kepada tèmor. Assalamualaikum, ngaten ghulâ. Dâri ghulâ bân mutusan ghulâ sampai ka Bunteman. Kalau pola dâ' Pak bân malem. Mangkèn terakhir, nang, itu perang, ya. Insyaallah, ku tak rema dâri ghulâ sampai berikutnya. Èngghi. Ada. Lah, kadhâng kan, lah, ya, sangko ngobu tuyul. Sangko ngobu pok-popok. Sangko araja. Sangko KKN. Sangko kolusi, nipu. Naudzubillah, wal iyadzubillah, saompan setan, saompan, 40 tungkak keluar, ya, rumah pertama. Nah, aku udah sampai arah jadi besar sajuta. Akan sangat hati-hati. Sapora-sapora, ya, jago juga banyak kali dia. Nah, kapèla, pas saè, sè la tadâ' ghuruna, bhâkal matè ta' ngèbâ iman, bhâkal matè kafir. Ingat, panèka. Sala ta' nolongè, Tok ngèro, hati-hati. Ghâbây ngoca' bân makaèn, Pak. Lan tompo padâ. Justru sè masa imtihan. Èghungghungaghâ kalabân kalèbunan. Apa ètandhâ kalèbunan? Jhâ' kita. Kita, kita, kalèbunan, kalèbunan. Mondhuk, tempat parkir, èbâghi. Kalau ta' èbâghi, markir ta' èbâghi. Tuan rumah la berri'. Oh, adhu ètokar, tuan rumah. Ah, dia la beli barang parkir compo' ibu. Iblis jauh ya. Muni, Mak. Kilometer di compo', 5 meter gitu. Mangkana, mangkana, jhâ' pocol ngambil ya, jhâ' pocol. Ilmu ta' barokah, dhunnya ta' manfaat. Mon sèdhâ, calon-calon khalidina fiha finnar. Kekal abadi mereka. Calon. Mandhâr salamet kabbhi, amin, Allahumma. Sè kanto mator, salam bânnya' sakèng Guru Al-Fakir, tas yakin. Kabhender tidak para kiai, para ustaz, sè kanto, om, ama, para saudara, semuanya. Fadlipun Allah, wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.